Postoji crveni traktor na proljetnoj farmi i radi teško cijeli dan. Ako postoji problem ili posao teži, Traktor Tom će spasiti dan. Traktor Tom, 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 što bi uopće bez tebe. Traktor Tom, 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 hurra, mi ne bi mogli bez tebe. Iako je bio prekrasan, sunčan dan na proljetnoj farmi, Fi je bila u kući. Čitala je knjigu. To je bila knjiga gdje piše sve o konjima. Bila je zabrinuta za Vini. Jer Vini već danima tuguje. Najpametnije bi bilo da pokušam sama razvedriti Vini. Za to vrijeme, Bet je radio nešto što je odgađao dugo vremena. Čistio je svoje ormare. No, joj, pogledaj sve te stvari. Za neke nisam čak ni znao da ih imam. Hej, moja stara gitara. To mi se već sviđa. Jedva čekam da je pokažem Fi. Ona nije ni znala da sam nekad svirao. Ovo će ti se svidjeti, Vini. Kako se zove bolesno oko? Konjuktivitis. Razumiješ? Konjuktivitis. Ah, ne. Dobro. Evo, ova je bolji. Svidjet će ti se. Zašto te svi zovu konj? Nemam pojma. Ali šale nisu razvedrile Vini. U stvari, činilo se dosta beznadno. Dobro, Vini. Nemam pojma što je s tobom. Morat ću te odvesti do veterinara. Ne brini tome. To je odmah dolje niz cestu. A kratka šetnja će sigurno goditi Vini. Bog, dečki, kako ide? Je li Fi tu negdje? O, otišla je s Vini kod veterinara. A, dobro, sad ima dovoljno briga i bez mene. Vidjet ćemo se kasnije. Te stare stvari. Našao sam ih dok sam pospremao ormare. Nekad sam svirao u grupi. A, ne mogu sad. Mislim, ne bi... Pa, kad me već gnjavite? To je jedna pjesma koju sam skladao. Imam auto zvani Rev i puno prijatelja. Nemam novca puno, al sretan sam čovjek ja. Radim sa Fi na farmi i radim cijeli dan. Imam puno posla i jako sam radostan. Hvala. Ali je Tom imao ideju. To je odlično bubnjenje, Tom. Možda možemo osnovati grupu i napraviti koncert. Svi se želite pridružiti. Tako se radi. Možemo iznenaditi Fi i Vini i to će ih sigurno obje razvedriti. Pa gledaj to s vedrije strane, Vini. Sada barem znamo da ti nije ništa. U stvari, veterinar je rekao da nikada do sada nije vidio tako zdravog konja. Pa se zapravo pitam što ti je. Jeste li se ti i ovce posvađali? Ne. Da vidimo što se onda moglo dogoditi. Imaš krasna polja s travom, snikera za društvo, puno prijatelja. Što bi jedan konj još mogao poželjeti? Oprosti što sam pitala. Za to vrijeme svi su se pripremali za veliki koncert. Stanite. To bi trebalo zvučati skladno. Trebate se malo približiti. Puno bolje. Idemo još jednom.
To je duet, jasno? To znači da trebate pjevati zajedno. Spremni? 1, 2, 3. O, wow, nikad nisam čuo ništa ni slično ovome. Spremni? Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Sad da vidimo. Gdje mi je ritam sekcija? Sviđa mi se. Ponovimo to. Dok su se svi na farmi zabavljali, Fi se vratila s Vini natrag na polje. Eto tako, Vini. Ti i Snickers ste opet na vašem najdražem polju. I, jel postoji još nešto što želiš? Malo sjena ili možda vode? Dobro, ako ti išta zatreba, znaš gdje ću biti. Vidimo se kasnije. Kreni. Sa zadovoljstvom vam predstavljam prvi glazbeni festival Proljetne farme. Najprije tek otkriveni talenti, nevjerojatni zbor vunena povisilica. Odlične su, zar ne, te stare ovce? Pa da, stvarno su odlični. Ali zbog čega sve to Met? Pa, Tom mi je rekao da si zabrinuta za Vini, pa smo mislili da će ti malo glazbe dobro doći. O da, baš zgodno. A hoćeš li ti svirati s njima? Naravno, znaš, nekad sam imao grupu. A sad poslušajmo jedinstvene glasove Rifa i Prudi sa zborom Pataka i Kokica. Nisu li bili sjajni? A sad, motorizirani metalni glasni zvuk. Rev, Tom, Baz i Vizi. Bravo! Još! I sada, dame i gospodo, naša posebna gošća zvijezda je naša Vini. Fi naš farmer ima farmu i-ja-i-ja-o, a na toj farmi ima konja i-ja-i-ja-o. I Vini, Vini sad, i Vini, Vini tu, i Vini, Vini svagdje, ali opet tu. I Fi naš farmer ima farmu i-ja-i-ja-o. Može još! Bravo, bravo! Tam, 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 i-ja-i-ja-o. Izvoli, Met. Hvala, Fi. Sad izgledaš puno sretnije.
Pa jesam. Da, ne moram se više brinuti za Vini. Otkad sluša glazbu, sve je opet po starom. Tvoj koncert je spasio stvar. Pa, ja jesam sve organizirao, ali moraš znati da je to bila Tomova ideja. Dobri stari Tom. Ija, o, što bi mi bez tebe?